Ta le wo nukpɔkpɔ ti nua, eh, Mahama kple Akufo-Addo meke nyia ɖe kpɔ be agbagba dze me. Agbadzedze ya wo katã le agbagba dze fia be Akufo-Addoa eva ekpe le fiaɖuƒe si ŋuti. Jɔmama tsã eva eva wɔ circle eh, overhead gãtɔ yi ke fifi ya traffic yi ke ele circle afia traffic ma megali o. Eŋua to eh, edzi koa edzo eyi ke to anyigba koa yetsa to anyigba koa edzo. Eta eh, wo ɖe se wo katã wowɔ ɖe. Eh, gake ame ke dze agbagba kɔa wo nɔvia. Agbadzedze ya wo katã wodze agbagba fia be. Awo gake godogodoa ame aɖe wɔ ɖa wu nɔvia. Eya mena mena wo katã 50%. Awo le woƒe nu ya ne eh, consider enu ya ke Mahama va wɔ nu yi ke Akufo-Addo Fifia, va wɔ eh, fia do ele zia dzi gake. Jɔmama Jɔmama eva kafi Akufo-Addo eva. Fifia Jɔmama eva nke eva wɔ. Wo ke Jɔmama eva wɔ enye be. Awo enye le question abiɔ eh, woƒe ame eve woƒe agbagba dzedze ame ke nyi adze agbagba ƒe. Yɛ ma mele gblɔ bena le. Wo ke eva wɔa eva wɔ eh, interchange. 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 Le afika. Le Enye ame circle. ka Akufo-Addo alo Mahama. Eh, Mahama. Okay. Ye ko nye ŋu ke mekpɔ be ya. Ye ko nye nu yi ke nèkpɔ be wɔ. Eh, ye ko Okay. nye ame menya. Okay. Nana ɖe atsa eva. Ye tsa va wɔ free education. Okay. Eke ame aɖewo kɔ ale gblɔ bena eh, tsã kafi woakɔ woƒe via yi sukua, woaxe school fees be 150 million. Woavia woaxe si be 20 million alo 40 million. Ye ta ye tsã ekpe le wo ŋuti. Ye ta mekpɔ bena dziɖuɖu sia ɖe va, ame aɖe lia kpɔna profit ɖi. Ame ɖe tsã ɖea profit ma mekpɔ nɛa, ame bubu tsã kpɔnɛ. Ye ta wo katã one point. Ok, gake fia le Ghanatɔwo gblɔ be dukɔa me sesẽ nuwo le enuwo me sesẽ nuwo le dzi yim o, business wo le down kple tɔtɔ gake le woƒe nukpɔkpɔ ti nɔ le business wɔm. Ne e consider wo katã Mahama ƒe time kple Akufo-Addo ƒe time meke ƒe time nye ya nèwɔna business wo yina ŋgɔ? Enyea business ke mele wɔ makɔe tso Professor Atamesi dzi. Ok. Atames eke va azia dzi ya Ok. mele sangu. Ok. Since ke mewɔna mewɔnɛ. Ok. Kafi Kufuor va Ok. mewɔnɛ. Ok. Jɔmama va Ok. mewɔnɛ. Ok. Nana Ɖo tsa va mewɔnɛ. Ok. Ete mata da alakpa bena E gake ame ne yi nyo gbɔ me gbɔ Oh, gbɔ ok. dzi ɖi. Nyemata da alakpa bena le ame ya wu nyo wu ame ya o. Ok. Business man business woman ɖeke meli ke ato na teƒe o. Anyi Ghana anyigba dzi ke melia. Ok. Na teƒe toto meli o. E gake ne bia. Amewo wɔ demonstration. Ok. Be NDC time. Ghana gblẽ. Ghana le ʋeʋẽ Ghana menyo. Ok. Ame mawo ke ame mawo ame NPP mawo tɔ ke alo NDC tɔ alo. megbɔna. Ok. Ame mawo ke gale wɔ bena le. Ok. NPP tsã. Ok. Egblẽ kura. Ok. Eta xexea me mele ane teƒe toto meli o. E gake nye ƒe question ame ti ɖo ŋu nam o. E gake nya ɖe hã gblɔ mabia be ke abe e party me viwo le demonstration wɔm alo ame aɖewo ko wonye particular people aɖewo le teƒe aɖe wotso wo ko nɔ demonstration wɔm. Demonstration demonstration ko le wɔa. Ok. Mekpɔ bena NPP va power. Ok. NDC wɔna demonstration. Oh, ok. Kafi NDC tsa va power. Ok. NPP wɔ de de demonstration. Ok. Ese me. Ok. Ye ta ame ya dze be yebe yebe ame dziɖuɖu ya va. Ok. Ame aɖe lia Ok. appointment kple contract ke woakpɔa. Ok. Esugbɔ. Ok. Ye ta dziɖuɖu ma meva power oa. Ok. Ele be awɔ nane ke dziɖuɖu ate va power. Ok. Gake eh, question ya bia me la, wɔ ne enye abe teacher alo nufiala ye nèda ŋku ɖe anyi alo nède ŋku Nana Addo ƒe dɔwɔnawo alo eƒe dɔwɔwɔwo me eye nède ŋku Mahama ƒe dɔwɔwɔwo mea, woƒe ame evea leke nyea na ne wobe na mark woƒe ame evea abe teacher enea? Ɛhɛ. Mi forget. Ekpɔ be ekpɔ be wole ƒo boxing. Be le dukɔ le dukɔa me. Ame le dukɔa me. Ok. Wo ke li katã me nya. Ke Mahama ƒe time ale amewo complain alo amewo react kple tɔtɔ be ekue ne si. Megbɔna. Mi le ƒo boxing. Amewo le ƒo boxing. Ok. Judge wo li ke wole mark. Ese me. Ok. Ye ta judge a mark ame kpɔ be ame ya. Ake ma bia lo Megbɔna, NDC tɔ megbɔna. ne nye alo NPP tɔ ne nye. Enya nye mele NDC mo, nye mele NPP mo. Ok. Enya Ghana vi dzidzi me nyo. Ta mele party aɖeke mo. Awɔ nye mele party ɖeke mo. Mele party aɖeke mo. Party o mekpe party ɖeke mele problem ɖeke. Oh, ok. Ah, ok. Eh, gake megabe bia ke because afi ma le vevie nam. Eh, míaƒe nukpɔlawo ta. Yɛlɛ mele gbɔ bena le ekpɔ be mele ma gbɔ bena le. Eh, ke ma bia. Eh, gbadze megbɔna. Wole ƒo boxing. Ok. Boxing ekpɔ be ame ya ekpɔ 3 point le fie. Ok. Aleke amea ƒo amea be fie. Ok. Ene 7 points. Ok. Ame ya kpɔ 3 points. Ok. Ame ya gava ƒo ame ya be fie. Ok. Ene 10 points. Ok. Aga ame ya tsã ƒo fie ni ƒo fie ni. Okay. Fifia va ma va ma ke wɔ kpɔ be ame akpɔ 100%, ame akpɔ 100%. Ye ta va wɔ draw. Ye ta John Mahama kple Nana Addo Akufo-Addo megbe wo katã draw game wo ƒo. Draw, the game is draw. Okay. Gake abe le nye ƒe nu ya dɔ dzi, menya ne medi be yeawɔ fe aƒo nu awɔ fe political party aɖeke o. Gake Gake le be nato nateƒe kɔ na wo free. Okay. Gake le Ghana dukɔa me ɖe. Medzo ame ŋutɔ. Ale demonstration kple tɔtɔ yi amewo le complain na kple tɔtɔ ye be ne na compare fifia tɔ kple Mahama ƒe time ale nu kɔ yi nuɖuɖu ƒe asixɔxɔ kple tɔtɔ ale amewo le gblɔm petrol va le dzi sɔgbɔ woda ɖe nu dzi kple tɔtɔ wo fe xem na amewo kple tɔtɔ ne compare kple Mahama ƒe time is it the same thing enu ɖeka ko wonye alo vovototo le eme ye bia me le. Mahama time amewo tsitsewo eyi strike wo le avi fam. Okay. Nana Addo time tsitsewo tsa wo le strike. Okay. Wo tsa wo le avi fam. Okay. Ye ta wo katã ne tame be the same point. Okay, gake me bebia. Magbɔna enya. Eh, kɔ ku ɖe fuel ami mɔmemi ƒe asi Mahama ƒe time kple fifia. No, eyi dzi ne to nyateƒe. To eyi dzi pa wonye vi o. Because Mahama ƒe time a wo nene wonye ne kpɔ Akufo-Addo ƒe time fia nene nye. Magbɔna alo. Akɔ ame ko bena le Yesu Yesu ame ko kpɔ Yesu sɔa. Okay. Wo de Yesu na lo. Okay. Enya. Okay magbɔna. Eh JJ time petrol ne wole se. Wo be kwasi. Roughly mede 3 cedis. Magbɔna wo be kwasi. Kufuor va. Ye tsɔ be Kufuor exɔ asi. Atemes va. Wo bo enyo. Fiyɔ gava gbe be exɔ asi. Eh John Mahama va. Okay. Wo be exɔ asi. Okay. Amewo kura poli wo le NDC me. Me dzesi wa. Wo va wɔ campaign na NPP tɔwo. Oh, okay. Wo be exɔ asi. Okay. Fifia NPP va. Wo be ga xɔ asi. Okay. Ye ta efia be ekɔ eviwo yi school. Okay. Eke kɔ eviwo yi school a, ele class one ma va yi class two a. Okay. Eyi class one ma va yi class three a. Okay. Ye ta dzenu sia ɖeke dza va power. Nua dza xɔ asi. Eye gake le Megbɔna. Ekpɔ be petrol a, kafi woaɖe wɔ yira. Ghana petrol mia si le fi. Petrol mia mia wɔ le ɖe o. Nu yi ke woakɔ petrol akatsaka kple nuwo katã mi mia wɔ le wɔ o. Ye ta woakɔ yi. Gake petrol Ye ta dɔla yi dzia. Wokum le afi ya. Megbɔna dɔla yi dzia. Ele be petrol ta yi dzi. Business man ɖe sia ɖe ebe ƒle coke 1 cedi a. Eya va se si be 2 cedi. Okay. Ese me. Ebe ƒle si be 10 cedi a. Eya va se be 1 cedi 120. Ese me. Ye ta business ya le wo business a. Ebe nya be ŋuwo dza yi dzi. Megbe sa agba le kele kpea. Ne me dza kpe o. Yina John Mahama be na Ghana tɔ mi le short mi amini. Na te ƒe tsã. Alright, nukpɔlɔ Ziga ƒe ŋkɔe ma miese. Nye ŋutɔ ŋkɔe nye Christian Adiabalo Civist. Miagba mia ati miaƒe wɔna ɖe sia ɖe me le YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, afi sia afi, TV ƒe nyigba. Tame kple mi gake mienɔ edzi mianɔ ɖeka wɔm kple mi. Miegale miaƒe mɔ dzi va ge kple nya gbogbo za kɔ ku ɖe alie Ghana no kɔ le dzi le dukɔ me. Kɔ ku ɖe Akufo-Addo kple Mahama ƒe ɣeyiɣi me ta akpe na mi abe mi ɖeka wɔm kple mi ene.